Сахасыр информационы бери күн үскүтү хардын көрөгөт студияга Елизавета Васильева Лалибин. Маңнай кылгастык сөрүн сонунтан. Быйыл горный лугун нехилектергер түргөн тетемнах интернет ситеме кирди. Тесрин олохта октору уанна куара жана олорор условияларын топсарыларгар өссө бир чепчетие хүйнер сылтан тесрин ипотекага ден сонун сүрэн олуққа кирега. Жукускай корталохтоога Николай Поликарпов саңа жылақсын жетін таан арас астория жаройдарынан кергедер. Россия лохта охторгар пенсиялерин ахсынни бүтүтө түңетектере. Почта нөңүлачылар ахсынни сүрбөбөс күнүттөн пенсияларга счёттаргар кирияга банка счёттактар сүрбөс этте жыгылагылыктарын сөп болар. Онтон банк картадан пенсия ахсынни тутус күнүгөр устоо сөп. Арай почта нөңү пенсияларга кетинчи сүрбөс ал 90 100 күнүттөн сагалан олохтон бут графигинан тердектере. Антон Кансават байыды улатылы хачылар арас угайыга кирен бербеттерин тугары гражданскай кодекска уларыты келдердилер. Саңа соконунан 90-ню маңнаги күнүттен салайтары ықпыт. Ол курдук аны өтөө собаста акыбар тыра кахайына ден саңа өйдө бүлөскөга. Бужон Кансават байдол бир келим реестрын чакчыларыгар олугуран жени оту ылымыт болуктактар. Очотугар ситете суох документунага бетер албын тутууга түбөһөн очотурбут буруйдактан компенсация ылынсөп. Бүгүн Элдархан эхинен тереллер олохтоох бээни салайын үсүбэте стратегическай сессия быхытынан үлетин сагалаата. Сүбага муниципалны терелли бахылыктары оны эспердер бөлөктөргө рахсан националай проекттары олоқо келдерини жүлгелер. Манны калып тағыры тығыны федеральны кинтен үтүгүндерен ыталар. Каз бирди кытаачы нац проекттары кайыскаларын чоғыл кайдан оны улустарга кайдах гынан үлелетери тобулар. Этине тенге бахылыктар сыллаагы үлелерин түбүгүн сырдыдыктыра. Быйылгы сылгатын электергер республикага ан бастыгытын горный лугун Кировской, Октябрьской, Атамай Сологон мытак электергер түрген тетимнах интернет ситеме кирди. Бүйле олохтоо көгүлэхенере юр тоскол итинен барды. Аптаблокно ситимен тардытатыр жагайын 6 күнүгөр Саха Республикатын Элдархана Айсен Николаев рабочий сырытын кемегер сагаламыда. Магистральный линия сүрүн кабеле былан быхытынан үрдүк күрүлө хот сологанын устун сол кытытынан борго көмөлүнө. Федеральный проекттардан улухан район кинергер хибас кирер боллагана бу кыты хытарны электерге бу маннык местный инициативандан муниципальный частный партнерство быхытынан кирер. Инекитин эти атнулустарга нехилектерге инеги бу горной холубурунан бияга теми эти инициативаны көгөлөнгит. Ини поддержкалангит бияга тиярыме себескилдер хатын хөп. Эти толкмары бол баккара мобильный база станция модернизация тигер эми тоны көп. Бэйлери көгөлөн өлө респит нехилени алыктоктору күтүүлөк түргөн тетимнах аныгы себес үлага киритин уруйду көрүстүлөр. Сөкүндөгө 1 мегабайт скоростак интернет сетимин кыгын бүгүнгө алыктоктор толору туганалар. Мен бэм оскола вернечте болорун бүгүнөттөн интернетке бир акбар көрөрү бүгүн холбара бүлүгүн эгебин тутарар дебин. Анна эгебер надияр маллар бүнкөр дүр береген холбара нахак көмөлөйөтө болду интернет. Калбы дикин хелекке малтаныгы онна маганыга келер сылга манны күлө ыдылдары баланынар. Бу барыта жон ологун жагын тупсырыга бир билдер көстөр олук болар. Адлена Тастырова, Михаил Мордовской, Михута, Горный Бержигестях. Тесрин лохтоохтору уонна куорат жана олорор условияларын тупсарыларгар өссө бир чепчети. Ол курдук үйүндөр сылтан тесрин ипотекага ден сонун сүрэн олоко кирер. Онно логуран сүрбө бириттен алтуун биргер дери саастаа жоңго тесиргер же отутталларыгер эбетер ситерелергер уонна тылахаларгар икки бырыгынаах кредит берилер. Чепчетилеах кредити куорат олохтоохтору эми ылыктарын сөп. Того жетер улууска нехилекке регистрация эрдеммет. Тесиргер ипотека 6 сылга берилер сүрбө 5 сыл ихинен төлөйөкө сөп. Онно бастан уран берер сумман кредит 10 бырыгыныгар теңер. Биги буланнан лоробут 500 кеха 1 сылга. Ол кеха тон биги 1,5 миллионтен 5 миллионга кини ылын сеп ол ипотечный кредиты. Итеп бит сылдар көрүптөргө. Оттон процентная ставка в 2 бырыгынден, оттон биги программа вот на 5 сылга дылден. Федерация түттөн төкөрүлүбүтө пока билбет. Кине по мере поступления заявок во всенан Россияга Төхө элбех эти сельская ипотеканы таргатарда кине отчону оттон көрөргө билем болор. Саңа сылы көрсө уусалдан улугун берт уугун нехилегер олохтоохтор өр күппүт ырасыналары тууалан саңа культура жете үлага кирер үүрүлээх терехине ыдылына. Бу тутуу культура национальный проект черчитинен 2 сыл тутулан кирди.
Сырдақтағы үйлгі сынелан кейін үліхеттер саңызылы көрсі саңа жиға кейлер үйрілік мұлағандарын тәрен ұрақтан чуғастан ұлжытары көрістілер. Сырдақтар өркетес пітір асаналыра туылан, бұ кейін көң сырдық раз жәдірі үйрілік тұту боларғар баға сына бастығын еттілер алғыс маңатын анадылар. Бігі өрсілгі кетес піт күтілік құлыппы тұтылан, бұ жан нұротын негер анын арайды, оның бұ келер сылларға өсі дағаны сетейіліктік, өрікүліліктік үлелі демін олық әрінебіл. Тесіргер бір бастың тұтуынан болар культура жетігер нәйлейіне септияқты сынянарғар, бару словиеттер әлден үләйттер тұттар малларға салларға тие, біз бүтінгі қаншылдан саңыр дәбілілерге талары петтер маңы жей бол бұд. Аныға тәй дәбілдегі бардығар әпеттер, бұл құстыр әстіпатта болдың бұл зұбуға, туғатығы, ұға, ұғаты көйі, тоқ барқанық бар тағымнақ рәйіндері өтір күртақ бұд білеген. Культура жетінгер сырдақтағы моделіне библиотека үкі қостынан мантан салғы, үлеті қамнаға өсі тахарылақ, ағачыта қаңғыр чіншілік. Библиотека бұланы фона 17 тенчі күндік арелмір. Ағачым бұланы 400-500 кейін. Үндан хылжалар, үндан кенеге қағыт, зұрнал мәрті ағалар. Үлент ауына нәйлік бітіме библиотека саңыздайын көспіті өрін қалжықайын өрелдер. Культура националын бір екчерчінден федералын өйбінен қаршынан тұтылы ұтманлық анығы культура жеті бұйыл республикаға бастан ғорның ұлғын жегімдетігер, оны бұ сырдаққа 200 жет ұтылына. Өші халқы түйерін клубтарығар беге кинозалары ұрып, хевеске білімен көтті киносет әркетінлердің беге жамуд культура кетер, алтығалара, ғысталара, оны культурына кейіп олардыр, өші ұлатынан еқтәпті. Беге ағыз өші ұшколаға, ұғы ұшколаларығар музыкалын инструменттерге біттірі. Онан бұ беге нәйрейіне бейт, оғылар бұд, енді күттігер культурына жамболадығар, Россия сайдетігар, Олаққа келерер, чу бейті қылаттақ, үдіс түйінен доғылынтан ер культура националын проекті болар. Оның сырдақ көйілген әргер келген болар культура жеті саңа сылы көрсі аңын арыян, саңа сұрықтыра тұрылынан үлілгенке қамсырға толыру бәлемдәк болар. Олғы Шыпылова, Владимир Капылин, Сақа телевизионеті, Усалдан. Федот Аргунов атынан таттатағы оғой искусствотын, осқолатын ихнен кылыңкай үнкі ансамблы тәрелебіде сүрбе 5 сылын бәлетәді. Ансамбл бүгінгі үлетін қамдағын ұлыста корреспондент Парасковия Татаринова сырдатар. Доғырдығу оғы үнкүйін родный ансамблын бастығы көліне үнкүйіте Августина Клакинова үйеріне әчіте Розалия Иванова, Кылыңкай ансамблы тәрібіте бәлер сүрбе 5 сыл бол бұд. Бұ сыллар тұқары 12 көліненен 200-тен тақсы оғы үнкүй керей кетігер ұхұйылдан кәлі. Қолыры 5 сыл болы болы оғылыр оларен әлілер саңаттың саңа оңылан ебін, оның бәйім қолыбыры бәйім төріпі түкке оғылы ақпын ғынан бәрін бәйім, бұ 200-тен тақы оғылын аяз бәйім төріпі тұғылырын күрді көрімін. Хам, сам Үбілейдәғы жүрі тәрәхенге үгіз көліне үнкі үттер қыттан оғыс астырын санан құлыншықту ойдылар жеренкейден ұлылар. Үнкі аңардас әті қаны сайынларын тағынан бәрәдәкке, истұрғы бөғіргөтергі, етені түмсілдәғы боларға итер, үйретер. Басы қластын сағалан жарытамы пыт, олақан дружба тақсық бұдарлы бары бәрі бірге сұлджан жарытынан Розалия Михайловна басы қытайшылары бола бұд. Біліңе кәміне бары ұғыл иелері үйлелі, қамсы, аят ұтағы жабыд. Мен ғана бар бігі қылыңкайға жіпіт, бігі қат ұғала ата, дұс олақ бұтығар. Кей оғыс ағынан ата, ғанатта үңкіләті өт, қамнанны өт, ұрқуыда ғанаты өт. Онында маңық тірәйім бұл бұтығар. Олған мақтал ұштап бұтығар, Розалия Михайловна. Кені бігі көрірдіқ біттен ұлатына бұт, өлбіқой өрәппет. Өлімдегені нағы үшкөт әттігі өт, ғастығы өт, нағы шүйтерәйім болла. Бұ құрдық үйеш еппәрі үнкі кәрелі бұғар ұхой бұд Кылыңкай ансамбл, өсі де енікетін сайды артығын тәлін үрдік үктеділері дабайы тұрдыға. Парасковия Татаринова, Василий Никентьев, Саха телевидениеті, Татта. Саха республикатын культуратын өтуілі құләйті алғысшы Тойықсуд, Сергей Зверев қыл олын өріне әчіте, Семен Иванов чөчі сәмені ағуын 5 сағын 1 дойдулақтыра бүлілер кегінік бәлейді әтілер. Семен Иннокентьевич олығыр айыр өлетігер анамыт научынай практическай конференцияға әлбәқ қытта ачым ұғынна. Онтын алғыс сынелан кенігер тұрбыт бұстапқа ұлахан сәңәрін елна. Бүгін ағуқай күрағар ұлы сытар ұлыстар талбат алаңына ақтыра қыттыын ұлан жары күні өсі кергетін тұпсаран берділер. Ayı usulü da onu retegen var dedi. Nürgün basırgı. İşte üretim noksaları bulur. Plastinka uğullu bu da. Mine bir katına kalmış. Onu kine kayda Allah bu da da olduk. Hibirin de ılıhıcam. Hibirin de anı olan koğurduk. Tadda bunu olur retten hitim nek bühülak.
Анан колобур болор курдук. Үлүртөйөр олон колур. Мехамек башланып кеп. Жукускай Корталоктоого Николай Поликарпов саңа жыл аксына жетин тахын арас Астория жоройдарынан кергепте балайда болла. Быйыл ууз кихителге хетигер карлик ностен биллер Астория жоройдара бар болулар. Тарбагар таланнах киеха бигі корреспондент Иван Яковлев ылжытата. Бүгүн биһиги Жукускай тахыгар олорор Николай Поликарповко ылжытты келлебит кини телгехетин саңа жыл аксын себеске кеминагы открыткалар жоройдара кергетеллер. Жа ону билгин көрүгөн. Кендеги күндерге күн ая кар бого төтүйөр. Бу курдук Николай түннүгүн аныгар мостубут Астория жоройдорун кардыр кемигертүү бэт үстүбөт. Манна баалар себеске кеминага крытка кыллара Андерсон Асторийтин кар хотуна. Манзерге быйыл немес сурячытын Вильгельм Гауф карлик носаймнитин жоройдора билденилер. Там бу үлөнөмүн кандык февраль иштен хагалабытым отодуптан. Туақтарын оңыртау бұтым, фигуркаларын оңыртау бұтым, антан де ол үйлеті мүктемейтін кеніне алтынны ототуттан бұ диетін оңыран хағалан бұ ағайқын ұтағаты бүкеттін. Тарбағар таланнақ кейбі жоройдырын Лохан аңарын папия машиним атынан оңыр бұд. Оттон сорохторын гипсеттен күтанды хар бұд. Остурия персонаштары су бүтілден келек құрдықтар. Николай Сеттербер анан оңырабын. Онна ұрыпку оғыз ағым өйдөбілін үйет итебінден санатын үлестер. Бұл мандығы үйлені оңырар дегінен үшігей әбет. Бәғар да үшігей, жонға да үшігей. Бәғар баллағаны туғынан үшігенде еті қайнатын ұғыз кейі туғымет үшігей оңырдағына ұмтынан астыңдар. Мандық бәң дұғағар үшігей ба болар, үйлен түмегін кендеттен даже дұрауен қыдыры тұстарғады бұл болар. Оттан таланнақ кей коллекциятын анығызғы оның тон келер сылғы туғынан байтарын номно бұланнан сылжар. Николай Нюрба аканатыттан төрттәк болан бәйтін дойдуттуын атын бұл саңа жылағы жоройдарғар сұриян үйетті тәрәбет. Кырджигада қаз бірді кейі оғы сағын үтіөйді білі сүтен ұхын бербет. Оттан ол сананы сағар саңа жылағы қырыққаттан түйен келбе жоройдар бағылыра санаға дастық. Иван Яковлев, Павел Пахумов, Саға телевизинеті, Жокускай. Бұл жастағы сақылы соның мұтетінік келері бері бітін аны төрт жасқы сәргәрін беге соныңнар бұтын көтіппәкі көріңі әтенге болуң. Аныңызғы фирге түрсі қадері.